Televidente, bon bini na otro edicion di Time Out. Awor den Time Out nos un gran honor tin hunto cu nos Mili Bagueri di Federacion Gimnastico Arubano, cu hende nos a bay conversa riba e desaroyo y kico nan a pasa durante aña kinan y kico tin di awo fin di aña ainda pa nan. Laga nos bay pa un Time Out cortic, asina ke nos bin bek nos ta conversando cu señora Mili Bagueri. Televidente, danki pa keda hunto ku nos nos hunto ku señora Mili Mili Bagueri di Federacion Gimnastico Arubano. Mili, bon tardi. Bon tardi, bon tardi Claret, bon tardi tur e televidentesnan. Bo sa Mili, si mi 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 repasa loke kon boso pasa e e aña akinan, boso a krese enormemente. Konta nos kon esaki tabata, dikon i kiko abo mes ta mira? Wel, mi ta mira cu un interes hopi grandi ya pa varios aña cu gimnasia na Aruba. E muchanan desde yong ta loco pa siña tur e trikinan y tur e, ya, loke bo por siña den gimnasia. Tambe mi ta wak cu e ultimo añanan tin un crecimiento di e clubnan cu ta na Aruba. Nos nos a bay di un club pa tres club ya caba na Aruba cu ta ofreciendo gimnasia den diferente forma. Nos tin gimnasia artistica y nos tin gimnasia ritmica na Aruba caba. Esey mi ta un desaroyo increibel, pasobra mi ta corda, mi ta corda cuanto aña pasa na Colegio Urbano, ora boso cuminsa, wow, dje nan pa awor aki nan ta increibel e crecemento. Sí, e crecemento a bira mane 200% desde cu nos a move fei di colegio, unda cu nos a drenta un gymzaal completamente cu tur su aparatonan poni caba, y nos no tabata tin e situacion di kita pone, kita pone. Dus esey a atrae hopi, hopi interes tambe pa wak tur e equipment bunita zet uit constantemente den e gymzaal. Y asina nos a sigui crece. Tambe di banda di federacion nos no a para keto, nos a join e Federacion Internacional di Gimnasia na 2016 y tambe e Comite Olimpico di Aruba e mesun aña y desde e di desde di 2016 bo por bisa cu nos a cuminsa un crecimiento hopi positivo cu ayuda di e region, dus e region di Union Panamericano unda cu nos ta cay den dje y ya nos a trece Aruba diferente cursonan pa upgrade nos coachnan, nos a trece diferente campamentonan, nos a manda nos atletanan na diferente campamentonan di Pan Am Sports. Nos ta e aña aki nos nos tawata tin un campamento di ritmica akinan na Aruba pa prome biaha. Ku ekspertonan di Union Panamericano. I nos ta tin tambe kurso di FIG Academia, tambe pa e region hopi importante. I nos a kaba di regresá di un kampamento internashonal ku nos atletanan adulto, ku ta Amika Every i Ashley Provence. Nos a bai hunto ku nan coach Jimmy Palma i mi mesun persona. Nos a hasi un kampamento di 2 siman na Hapon. Na Hapon bo bai? Si. Wow. Wak. Hey, e crecimento cu se come unda toevallig el a pasa. Awo boso nan internamente. Boso sinti boso tin suficiente entrenador califica pa boso deporte? Esey ta un struggle constante, mi ta kere cu diferente federacion tin cu coachnan, especialmente den e field di gimnasia. Ta hopi dificil pa atrae nan. Nan ta coachnan cu ta tin diferente academia cu nan a hasi, dus cu nan tin un nivel hopi mas halto. E no ta facil pa haya e tipo di nivel einan aki na Aruba. No solamente cu nan ta exigi un pago hopi mas halto di loke Aruba ta ofrece, pero tambe e facilidad, aunke cu nos tin un bunita facilidad, ora cu nos ta papiando den e proximo 5 aña, nos tin cu echt bay pensa con leu nos kier bay cu nos gimnasia, pasobra ya caba e sporthal cu nos tin awor aki nan ta chikito. Wow. Esey ta indicativo cu e crecemento no crece solamente den cantidad, pero tambe den calidad. Si, dus esey ta inclui bo por ofrece un gymzaal cu aparatonan upgraded y tambe e diferente tipo di gimnasia cu nos tin tambe. Osea, Amica, durante e ultimo semester CSA, un lesiona. E ta, laga nos pone asina aki, e ta tin chance pa clasifica. El a clasifica e prome ronda di campeonato panamericano. No, esey ta Centro-Americano. CAC, di Centroamericano. El a cualifica e prome ronda, dus pa sigui den finales, pero lastimamente si, el a haya un lesion na su enkel. Mi por bisa si contento cu e campamento cu nos a bay akinan e no a mustra ningun problema cu su enkel, dus el a recupera 100%. Nice. Y nos ta spera cu ya pa otro aña ya nos por cuminsa bay diferente competencia pa cuminsa e trayecto pa nos por logra cualifica atrobe pa CAC y hopefully tambe pa Panamericanos den 2026, mi ta kere. Dus nos ta cuminsa ya caba pa traha riba campeonato na entre Sigur, sigur. 2024 cu 2028. Televidente, laga nos bay time out cortico asina cu nos bin nos mas cu señora Mili Bagheri, di Federacion Gimnastico Arubano. Welcome to Holland. Welcome to the country of the world's most famous cows. This is where your Frisian Flag milk comes from. Taste our nature at its best. Frisian Flag. Discover the goodness of milk from Holland. Televidente, danki pa keda hunto cu nos. Nos ta hunto cu Mili Bagheri, di Federacion Gimnastico Arubano. Mili, kico bo ta preparando na e momento nan? Kico mucha ta preparando awor aki nan? Bo a caba di sali cu tres top athlete. Kico nan ta preparando pe? Well, awor aki nan nos ta gefocust riba e siguiente 4 aña, dus cada Kada 4 aña nos tin e kulminashon ku Olympische Spelen. Dus di 2024 pa 2028 nos ta tratando di yega na un kualifikashon pa nos top atleet Amika. P'esei mes nos tawata na Hapon unda ku e tin e posibilidat di haña un full scholarship pa e por studia train na Hapon. Dus nos ta evaluando y naturalmente ta un logro hopi grandi pa Aruba pa asina nos por tin un atleta cu posibilidad pa cualifica pa 2028 na Olympische Spelen na Los Angeles. Wow. Tende, cua conta cu asistencia di e muchanan na na e lesnan? No, nan tin hopi entusiasmo. Nos no ta. Esei ke men ku si tin hopi entusiasmo i nos ta bezig ta bringando pa subiendo nos nos nivel den e kaso kinanan, nos ta spera ku berdaderamente nos Federashon Gimnastiko Arubano lo por logra pa asina dado momento nos por tin mas manera Amika. Amika a yega hopi leu, e ta hopi serka as a matter of fact. Pero ban mira ku e añanan ku ta su dilanti kinan e por e por logr'el, nos nos ta kere pasobra e tin e kapasidat ei ya, Milly. Sorry, bo ta tende mi awor? Si, si, ami, ha. No, e Kiko e pregunta ta ta? So mi no tabata tende. No, mi ta papiando di Amika. Riba Amika mi ta papiando ku el a hera, awor aki nan mas preparashon e chèns ta bira mas grandi. Sí, p'esei nos a aserká siguramente e Federashon Internashonal pa por yuda nos hiba Amika na un nivel mas haltu ku nos ta logra akinan na Aruba. Dus esei esei ta loke nos meta ta pa nos por logra aunke sea trata di kualifiká pa 2028 Olympische Spelen. Loke ta bin despues nos tin diferente atleta ku ta demostrando hopi talento den e edatnan di ocho pa 12 aña ku nos ta hopi entusiasmá pa wak nan krese den e e deporte aki. Y manera bo sa e e deporte aki ta exigi un training basta fuerte y pa hopi tempo pa bo logra yega na un nivel cu bo por bay competi internacional. E ta un training riguroso pasobra cu milimeter ta conta dado momento den den e caso di muchanan aki y y mi ta kere e preparacion e preparacion mental tambe ta un rol grandisimo. Sí, esei sigur ku sí. Nos ta purba semper di tin un un support system unda ku nos ta purba di tin e mayornan envolví pa pa nan sa kiko ta pasando ku e atletanan, nan trainingnan, e importansia di un bon nutrishon. Dus Ya, e ta un trabou ku ya lastimamente na Aruba nos no tin un full team por bisa ku ta yuda nos. E lo ta ideal si nos tabata tin un nutricionista ku por bin regularmente, un sport conditioning persona ku ta hasi e conditietraining pa nan apart, un sport psycholoog. Lastimamente nos no tin tur e team completo, pero nos ta haci nos best. Tremendo. Televidente, boso mes scucha from the horse's mouth con Federacion Gimnastico Arubano ta preparando su atletanan pa dado momento si nos mira con nan a cuminsa, a mira e cuminsamento den na Colegio Arubano den gymzaal pa loke nan tin awor aki nan na Franklin Bareño. Increibel, un adelanto enorme y ainda falta pasobra cu pa crece bay pa e siguiente stap nan mester haci algun inversionnan tambe. Milly, danki pa bien loke bo sta haciendo. Milly, nos ta sumamente orguyoso di loke bo sta logrando pa e mundo di Federacion Gimnastico aki na Aruba. Danki, hopi suerte. Thank you.